Nyob zoo os cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, lub sij hawm hnub no ces peb tuaj nrog phauj lawv cog liaj na yom, ces tam sim no peb tab tom dob yub rau ntawm no na. Ces kuv coj nej sawv daws nrog peb dob yub rau hnub no yom, es kuv cov phooj ywg sawv daws nej ho soj qab saib thiab nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab, txawm yog hais tias kuv thaij qhov twg tsis tau zoo los kuv cov niam cov txiv sawv daws nej ho txhob xav li cas, nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws uas cov muaj siab dawb siab zoo yom. Es hnub no ces kuv coj nej tuaj nrog peb dob yub ntawm no thiab nrog peb cog liaj na. Ces tam sim no phauj thiab peb ob peb leeg ces peb tuaj dob yub rau qhov no ces peb yuav coj mus cog liaj rau nram u no. Ces kuv cov phooj ywg sawv daws caum caum saib kuv thiab es kom kuv thiaj muaj dej siab mus thaij tso rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Yog nej cov uas nyiam saib thiab nyiam caum txog peb Hmoob lub neej txoj kev ua liaj ua teb no ces nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Saib peb dob yub tag ces peb los cog liaj na. Peb los cog liaj hauv no. Ces hnub no kuv cov phooj ywg sawv daws peb coj nej tuaj nrog peb cog liaj na. Peb kuj ob peb leeg ho coob thiab. Hnub no peb tuaj nrog phauj lawv cog lawv cov liaj na. Es cov phooj ywg sawv daws yom, tam sim no kuv los thaij rau ntawm no ces lawv haiv liaj rau hauv no thiab ces lub maiv haiv liaj hauv no nrov nrov kawg nkaus li. Tej zaum uas kuv cov phooj ywg sawv daws cov uas nej tau saib no ces tej zaum nej yuav tau koog ntsej tsis xav nug nub maiv hauv no na yom, tab sis qhov zam txim thiab vim tias peb los nyob rau ntawm no ces lawv ho haiv liaj hauv no thiab ces lub maiv haiv liaj hauv no nrov nrov kawg nkaus li thiab ces kuv cov phooj ywg sawv daws nej ho ua siab ntuj ntev nug thiab na yom. Txawm tias kuv coj nej sawv daws tuaj nrog peb ncig tej niag pas liaj no xwb los kuv cov phooj ywg sawv daws nej ho txhob xav li cas ua thiab es yog tias lwm hnub muaj sij hawm no los kuv ho pom tej yam dab tsi zoo kuv ho thaij tso rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib yom. Zes liaj no ces ib zes loj loj kawg nkaus li ces yog tias peb cog tim ntug tuaj mus ces tej zaum uas peb yuav cog tsis tag li na yom, ces cia peb los cog rau hauv lub plawv es peb ncig ib yam li ncig lub qwj na yom, ces peb cog rau hauv lub plawv mus kom yob laug txog tim ntug no ces tshuav me ntsis tim ntug no ces peb ho li mam khee rau tim ob sab ntug mus es thiaj li tsis tshua laj cog vim tias zes liaj no nws loj loj heev kawg li na yom, ces yog tsis ncig li no ces yuav laj laj cog thoob li na, ces yuav tsum ncig hauv plawv tuaj mus es cog li qhov uas nej sawv daws pom no. Ces peb cog me ntsis no xwb ces peb yuav los mus so los mus noj su lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Tam sim no ces peb tab tom los ua kiag tau mov li no, los mus rau zaub rau mov li no lawm es kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas caum saib kuv no ces los nrog peb noj mov ua ke na. Txawm hais tias peb tsis muaj dab tsi noj es peb noj mov zaub tsuag xwb los tsuas yog peb ib leeg txawj hlub ib leeg, ib leeg txawj pab ib leeg xwb ces twb yog qhov zoo kawg nkaus lawm es kuv cov phooj ywg sawv daws uas nej caum caum saib kuv ces los nrog peb noj mov ua ke na. Peb noj su tag ces peb tuaj khee zes no cog lawm na. Ces kuv thov txim rau kuv cov phooj ywg sawv daws uas thaum lub sij hawm peb noj mov tag tuaj ntawd ces kuv ho tsis nco qab thaij lawm thiab na yom. Txawm hais tias thaij tom ntej tom qab los kuv cov niam cov txiv sawv daws nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab es tam sim no ces peb tab tom cog zes hauv no tag ces peb yuav npaj siab los mus tsev na. Ces zaum no ces muaj ib co lawv tab tom npaj los mus rau pem no lawm. Ces tshuav cov no tsis tau hais ces cia lwm hnub rau tsis muaj dej ua thiab ces xyoo no yog ib xyoo uas tshav tshav ntuj thiab ces tsis muaj dej ua li thiab ces tshuav zes no tsis ua es cia tej lub sij hawm yog tias muaj ntuj nag los no los li mam rov qab ua zes no es. Tam sim no ces peb sawv daws los mus tsev lawm es kuv cov phooj ywg sawv daws kuv coj nej los nrog peb ua liaj li no xwb es nyob zoo rau nej, peb sawv daws mam sib ntsib dua. Yog tias kuv cov phooj ywg nej leej twg ho tau pom kuv zaj video no los nej ho pab nrog kuv muab share rau kuv cov phooj ywg lossis share rau nej cov phooj ywg uas nej paub es kom sawv daws ho pab txhawb nqa rau kuv thiab es muaj lus ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom niam ib tsoom txiv, ib tsoom me nkauj muam nraug nus Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no es thov kom nej sawv daws ho pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Es tam sim no ces tab tom los mus tsev zom zaws li qhov uas nej sawv daws pom ntawm no. Txawm hais tias kuv thaij tsis tau zoo los kuv cov niam cov txiv sawv daws nej txhob xav li cas ua rau kuv thiab es nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Tam sim no ces tsaus ntuj ces peb los mus tsev lawm es nyob zoo rau nej sawv daws mam sib ntsib dua.